հրաշագործ եւ ստեղծագործ Աստուած սիրելի։ Ինչքան սուրբ ես, ինչքան պաշտելի։ Կերտել ես բնութեան հրաշքները բոլոր, մեր կեանքի համար այսքան կարեւոր։ Եւ մեզ ես ստեղծել, հայր ջան ծնող, զաւակներիդ հոգատար սիրող։ Մեր գիտակցութեամբ քո իսկ ստեղծած, Աստուած ջան բարի ու ողորմած, պէտք է գոհանանք մենք ակնթարթ ամէն, երախտագէտ լինենք նորէն ու նորէն, որ այսքան բան ես տուել մեզ համար, օրհնութիւններ, հրաշք անհամար։ Որդուդ ես տուել նոյնիսկ միածին, որ թափեց իր սուրբ արիւնը խաչին։ Վերցրեց իր վրայ ամէն ցաւ ու տառապանք եւ մարդուն տուեց յաւիտենական կեանք։ Մեզ օրինակեց ճիշդ ապրելու, մեր Հօր արածը գնահատելու։ Միտք ու բերան աղօթքով լեցուն ունենանք մարդիկ մենք սիրով լեցուն, սիրել սովորենք մենք մեր թանկ Հօրից, լցուենք լոյսով նրա հոգուն կից։ Եւ մեր կեանքում փառաւորուի մեր ծնողը թող, մեզ այսքան օրհնող եւ այսքան սիրող։ Ճանաչենք մարդիկ մեր Հօրը միշտ, որ վերցրեց իր վրայ ամէն ցաւ ու վիշտ։ Դարձաւ մեզ համար անսասան վէմ, մեզ սիրող հայրը, այսքան լուսադէմ։